Saluton Naimulo, saluton Ek, che mi jus spectis ambau viain videajoin. La unua est istiu de Naimulo, in quiu li parolis pri lia esperantistetso, dilante che li estas uh, raumisto, cae ne credas i la fina venco. Ca mi devas diri arvi, Naimulo, che mi samopinias, che vi, mi ne credas i la fina venco, mi pensas che gi estas ideo de passinta iarcento, che gi estas uh, ex moda ne plu aktuala estas evidente ke que esperanto kiel projekto de mondo lingvo malsukcesis oni devas konfesi tion eble tio estas bedaurinde, eble ne mi ne scias eble estus malbona afero ke esperanto sukcesu kiel mondo lingvo ĉar eble ĝi estus mortiginta aliajn naturajn lingvojn kaj tio estus laŭ mia sio, Na mia opinio, tre mal do, mal bon sed um, ne estas necese debati pri Esperanto uh, fariĝos aŭ ne fariĝos monda lingvo ĉu devas uh, klopodi en senso ĉar mi pensas che tio estas simple eksmoda ideo estas malmulte da esperantistoj kiuj vere kredas je tio nun la plimuto de esperantisto e non usa esperanton nur char i vidas ian utilon en gi por ili persone tio estas uh, mi a caso mi trovas ke esperanto estas utila por mi char gi estas bona lingvo gi estas logika kaj racia kaj Car, mi ŝata suzigen gi donas al mi multe da plezuro compare kun la nacia lingvo kiu mi scias Um, mi shatas la facton che gine havas idiotismoin, gi estas um, facile inernebla, um, mi vidas la variain um, naziezoin provi lerni la anglan, cae kiu ispertas multain malfacilajoin, cae post decoe da jaroi ancora ne povas maestrigen, cae parolas fuse balbutas, tio estas por mi tre compatinda fero kai mi deziros ke ili lernu esperanto na statawe kai do ni povas diri esperanto estas bona lingvo kai nur pro tio gi lernindas kai uzindas rilate la respondon de ek mi havas una feron ki mi deziros komenti Um, en via video Ek vidiris che esperanto ne taugas che modo linguo char gine estas sufficiente neutrala gi havas vorto provison kiu cerpas sia in vorto in el la europa lingvoi la latina ai um, la germana ai ka la esklav la slav lingvoi la slava lingvoi pardon ka tio estas vero ne povas ne ition cae uh, evidente, estas evidente por mi che Esperanto ne estas tute neutrala, in, totally neutral, in senso che estas mal pli facile por asiano lerni gin ol europano, tamen mi tre dubas che estas eble fari tute totally neutralan lingvam. Existas linguo proiectoi qui provas fari tion, mi pensas exemple pri globasa uh, pandunia, tiw ist das основnom. Esta skierkai projecto e QI Cherpass sian voto provision el la variaj granda lingvoi de la mondo inclusive de la asia lingvoi. Ehm um, da parata ka la Cina kete plu. Sed eblet your shina sesti pli neutrala rilate la voto provision, sed mi tre dubas ĉu tiu lingvoi estas exter la campo de la criticado um, ili certe ne estas perfectae ne povas esti perfectae linguo proiecto estas farata edo homo edo oni semper on, oni ciam, pardonu oni ciam capablos criticilin um, una afero ciun mi pripensis istas la facto che post unua a du jarcento e chula chefa e in la mondo estos la samai. Certe ne, certe iui lingvoi perdos influon cae aliai gainos influon. Do, se oni creas lingvon nun, exemple globasa, kiu basijas jela chefa e lingvoi nun, post unua a du jarcentoi tiu lingvo estos ex moda, gine plus estos neutrala considere de la tiamae grandae lingvoe. Do, mi volas nur diri che mi tre dubas che estas eble fare, fari neutrala lingvon. Cai, considere de tion, de tio, chu Esperanto ne estas uh, suficie tauga lingvo, considere de, de la facto che ci estas ne perfecte neutrala, sed ci estas suficie neutrala kai consideru ancao che la duono la mondo usas europan europa in lingua in crom europa mem uh, estas la americo estas africo qui uh, usas uh, la franca anche la anglan anche il ufficiale in lingua in to almeno la duono e ble pli da homoi parolas tre bone europa in lingua kai en la terra mondo Uh, la europa lingua est as tiu qui est as la play dis fastiginta do ni ne bezona paroli pri la angla est as evidente che uh, la angla havas tre fortan posizion dun tempe do se oni desiras fari tut monda lingvon estas evidente che oni devas fari gin en ene de la europa linguaro chune Shainas an mi evidente almeno. Ciu estus eble fari lingvon ene de la Asia lingvaro? Tudene, tudene. tute ne. Tiu lingvo, se uni farus gen uh, basate, basite sur uh, Asia lingvoi, ne estus usebla en Occidento. Do tiu estas miai pensoi, mi pardon petas se, se mia video estas iomete tro longa au ne comprenebla. <laughs> che okay, mi il mio buon additore, bon antagon, gis.